Ja, oder aa nich. Jetzt hammer nämlich uigefallen. So, also zwischendurch wie immer en Spielstand speichern. So, jetzt pass uff. Do könne mer hergeh. Do gibt's awwer nix, seh. Was gibt's denn do ummert? Ah ja, okay. Also wenn mer des drucken, dann kimmt eine Lore mit so'm roten Zeig un des fahrt do eine. Tja, jetzt is natürlich die Frage, wie aktivieren wir des un kemmen dann gleichzeitig do eine? Oder könne mer do hinten einigeh? Was is denn des do unten? Ach, do san Halt, Moment emol. Ich glaub, mit dem könne mer... Mit dem Ding könne mer wahrscheinlich den Hebel betätigen. Net ganz. Gut, des müssen mer jetzt e bissel ausprobieren. Ja, es haut jetzt net ganz so hie, wie mer des moanen. Gut, ich weiß net, könne mer, passt des überhaupt, oder? San mer do ummert? Oder könne mer do aa klange? Ach, was is denn des da? Ja, da hammer noch irgendwas gefunden. Des is. Keine Ahnung, was des is. Ja, es is etwas knifflig, wie immer halt bei den Point-and-Click-Games. Des kenne mer da net nemme. Oder kenne mer des da oben hernemme? Ja, des is da dra. Aber was hat des für e Bedeutung? Gut, ansonsten seh ich ja noch nix mehr. Wo's irgendwie interessant wird. Ja, mit dem Ding kenne mer net weiter. Ja, also, jetzt hammer wie immer e kleines Problem. Gut, wir könnten natürlich auch den Lösungshinweis nutzen. Okay, also des Foto ummer. Des da ummert. Ja, gute Frage. Und wie kemmen wir da uff? Ja, zuerst hätt ich gemeint, dass wir mit dem Stab da vielleicht des Ding, aber des is net so. Jetzt, wenn mer den Stab da hier dann, oder dann auf 2. Kenne mer denn dann hie? Ja, so kenne mer hie. Gut. Auf die Idee war ich jetzt gar net kemmer. Aber durch die kleine Hilfe wissen mer's jetzt. Gut, jetzt hammer des Ding noch. Des werre mer vielleicht. vielleicht da irgendwie annemontieren müssen. Is nix. Oder müssen wir das vielleicht da unten irgendwie hinlegen? Das mag er nicht. Ja, jetzt haben wir wieder kleine Hänger. Jetzt versteh ich nämlich nicht, wie wir das Ding irgendwie anbringen sollen. Oder fehlt uns noch irgendwas? Ach, da herunten. Ah ja, gut. Das hat nämlich vorher schon so ausgeschaut wie so ein Stopper. Und jetzt passiert, dass es runnerfallt. Gut, jetzt haben wir Räder. Aber ach so.